Юратупа шӳтлемеҫҫӗ. Альфред де Мюссе француз ҫыравҫи хӑйӗн пӗрремӗш пьесинчен пӗрне ҫапла ят панӑ. Вырӑс драма театрӗн 95-мӗш театр сезонӗ шӑпах ҫак спектакльпе уҫӑлӗ. Ӑна хатӗрленӗ самантсене манӑн ӗҫтеш Олеся Русакова сӑнарӗ. Камила, здравствуй. Здравствуй! Юрату вӑл – Турӑ панӑ хӑват. Вӑл тӗнчене илемлӗрех тӑвать, ҫавӑн пекех йывӑрлӑхсене ҫӗнтерме вӑй-хӑват парса тӑрать. Анчах юратма пурте пултараймаҫҫӗ иккен. Синкерлӗ те кулӑшла та ӗҫсене сӑнлакан «Юратупа шӳтлемеҫҫӗ» хайлав ҫак сӑваплӑ та чи ҫутӑ туйӑма хаклама пӗлменнине уҫҫӑн кӑтартса парать. Пердикан ятлӑ ҫамрӑк барон пӗчӗк чухнех икӗ сыпӑкри йӑмӑкне Камилӑна куҫ хывнӑ. Вӑхӑт иртнӗҫемӗн юрату туйӑмӗ вӑйланса пырать. Анчах телей кайӑкне упраса ҫитереймеҫҫӗ вӗсем. Ҫамрӑксем пӗр-пӗрне питӗ юратаҫҫӗ, анчах та хӑйсен характерне пула пӗрле пыма пултараймаҫҫӗ вӗсем. Пьесӑри ӗҫсем Францире пулса иртеҫҫӗ. Артистсем куракана култарнӑ вӑхӑтрах тарӑн шухӑша яма та пултараҫҫӗ. Спектакль режиссерӗ пьеса текстне улӑштарас темен, кӗпе-тумтире, декорацисене тата музыкӑна вара ҫӗнӗ варкӑш кӗртме шутланӑ. Спектакльти сӑнарсене артистсем ӑста калӑплаҫҫӗ. Тӗп рольсене кунта Оксана Ананьева, Андрей Аверин ҫамрӑк актерсем, Саша Смышляев, Владимир Глушков, Сергей Куклин выляҫҫӗ. Юрату кашнинех ҫунатлантарать. Ҫавӑнпа та спектакль аслӑ ӑру ҫыннисене ҫеҫ мар, ҫамрӑксене те килӗшӗ. Спектакль режиссерӗ Сергей Юнганс вырӑс драма театрӗнче халиччен ултӑ спектакль лартнӑ. Ҫакӑн пек 19-мӗш ӗмӗрхи произведенипе вӑл пӗрремӗш хут ӗҫлет. Унӑн премьерипе ыран 18 сехет те 30 минутра паллашма пултаратӑр. Олеся Русакова, Игорь Зверев, Республика.